Fundashon Kas Popular, Leañez y Compañía Anónima y Dabuzi Motors ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonisando nos avenochi. Televidente, un par di luna pasa nos a lansa e proyecto di Mi Cas Awor, cu ta un proyecto ambicioso di Fundacion Cas Popular pa por yuda na duna casnan digno y pagabel na nos hendenan. Esaki a lanta hopi comentarionan sumamente positivo y a pidi nos programa pa por bin un bia mas cu e topico aki pa duna mas claridad na vooral esnan cu na no a alcansa na mir'el den e momento ey y cu tabata tin mas gana di sa kico tur esaki ta encera. Ta p'esey avenochi ta honra nos cu su presencia director di Fundacion Cas Popular Ingeniero Arthur Kohn. Señor Kohn bonochi, bon bini un bia mas hunto cu mi atrobe. Lupe, danki pa otro oportunidad pa nos informa nos poblacion. Exactamente, y atrobe nos ta bay cu algo hopi interesante atrobe di e proyecto cu nos a bisa di Mi Cas Awor, no? Awor, si nos por cuminsa cu e prome pregunta, con ta bayendo cu tur e proyecto di Mi Cas Awor? E ta bayendo sumamente bon. Nos a mira cu den dos luna y mei caba personanan a cuminsa registra e pa e programa Mi Cas Awor. Ya nos a pasa 6000 persona caba cu ta interesa di un cas propio. Imagina bo ta un cantidad hopi grandi. Sigur, entonces bo wak un lapso di tempo di 2 pa 3 luna ta tremendo. Increíbel, no? Awor nos por a papia un tiki riba kico ta e rol di e diferente ministerionan hunto di gobierno cu pa cu e proyecto aki? Claro. Bon, bo tin pa cuminsa e ministerio di VVRP, ke men FKP ta cay boy di e minister encarga cu VVRP. E nanan mester traha mas cas pa nos poblacion. Ke men di e ministerio ta pone tereno disponibel, e ta sòru pa nos por haña e infrastructura ku nos por por ehercé nanan. Nos mester di e bouwvergunningennan, nos mester manera na weshi, nos mester e destinacion mester wòrdu haña. Dus weshi ta un witte vlek, e mester bira un haña e bestemming stedelijk woongebied. Pues ta e ministerio di VVRP ta un rol asina importante pa nos por tin e condicionnan pa nos por traha cas. Esey ta uno. Nos tin tambe e ministerio di SOW cu ta esun cu ta duna subsidio. Pues pa e personanan, so nos tin dos cos, nos tin e casnan cu nos ta duna huursubsidie años caba, no, mi no ta mira cu nos ta sali for di tur e casnan aki, pues bo ta keda cu huursubsidie, bo mester dje. Tin personanan di edat avansá ku no por kumpra un kas, ke men esei nan lo keda hür un kas. Tin personanan ku desabilidat físiko òf mental ku tampoko no ta bini na remarke pa kumpra un kas. Dus enanan por ta ña bo ku e gruponan aki nan ta keda dependé di e hürsubsidie. Pero pa esunnan ku bo tin ku hasi nan, la bisa bankable, nos a partié den tres, bisa eigenlijk Cuater grupo, pero un nos pasa asina, esun cu tin entrada di mil, boy mil florin, cero pa mil pa mil florin ta e grupo cu tin mester di ya, hopi subsidio eigenlijk. Pero e nano nos ta pensa, bon, bo no por, ke e sueldo ey, nos ke trata yuda e grupo ey pa nan por sali for di e grupo, bay di e grupo den un entrada mas halto. Anto e nanan bo ta bo ta bira. Bon, por ta bo un un tiki subsidio of hopi subsidio, por ta bo un bia so subsidio, anto despues un temporada di shete aña bo esei un subsidio mensual. Tin hende tambe ku no tin mester subsidio at all. Pero pa esunnan ku mester subsidio einan SOW ta un ròl sumamente grandi ku nos mester dje, tantu pa huursubsidie komo e hipoteeksubsidie. Banda di SOW, nos tin tambe e grupo of e ministerio cu tin mester duna enseñansa. Enseñansa ta sumamente importante. Dicon? Bo tin, nos mester traha donan pa bo traha mas cas, pa nos bay traha mas cu cinco shen cas pa aña, no tin suficiente trahador bouwvakker na Corsou. Pues nos yu di teranan, esunnan ku ke traha, nos ta yuda nan, guia nan, siña nan e fishi, anto di moda ku nan tambe ta kontribuí, nan ta haña trabou i si nan no tin kas, nan via e trabou mes nan por haña kas tambe. Exacto. Awo esei ta pa e personanan ku ta sin trabou. Bo tin tambe mas, bo tin hopi mama soltera. Mama soltera, tata soltera tin tambe pero masha tiki. E mama soltera tambe mester wak, ok, kon e por hink'é bèk den trabou si e no ta traha? Kon por hink'é bèk den trabou? Por ta mester un guia, por ta mester siña un kurso pa e por generá mas entrada p'e. Anto banda di esei e muchanan, e muchanan tambe mester un guia, wak ki talento nan tin, na skol su opvang. Bo mester di moda ku e mama por traha anto sa ku su yu ta un kaminda safe. Antes ta benta yunan kai wela, na moda di bisa, pero e welanan einan tambe tin ta mes koe hasi awendia. Exactamente. E welanan ta eigenlijk mes yòn ku e yunan. Si. Pues bo no por bai belas wela ku un tarea ku no ta pa wela. Pues nos ta kere bon ban guia e muchanan wak ki talento nan tin, praktiká deporte. Nos tin deportistanan mundialmente rekonosí, Andrew Jones ta un di un di e hopinan ku nos tin. Pues ku a marka pouta. Pues einan bo ta mira ku nos tin e talento pero mester diskubrí nan. Anto einan e parti enseñansa ku deporte ta un ròl masha masha grandi, pues e ministerio ei ta un ròl klave den e parti di Mi Kas Awor. Anto no pa guia e muchanan so pero pa manera bisa tambe e hende grandinan mes tambe wak ki talento nan tin, guia nan tambe huntu ku SOW siña nan budgeteer pa bo semper ta rindi mas. Anto siña e hende grandinan kon diskubrí talento seka bo mes i seka bo yu. Exactamente. Awor den e caso befo den mama solteronan no, pa nan lo ta dificil pa yega na remarke pa un subsidio pa un cas? Ta depende di entrada. P'esei nos ta bisa, bon, si e mama ta traha, si e tin minimum loon, bo no ta bankable ainda. Sí. Pero por ta esei por hasi un entrada extra, por ta e ta bon den traha bolo, e por traha boayaca, e por hasi diferente otro cos, e por hasi uña, hasi cabey. Sí. Ya, pa cabey lo no a ñami como cliente, pero nos, si e siña e Pero parti pa barba sí. Sí, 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 e por bay. Anto ki si e por siña la bisa e parti marketing tambe, ke e ta siña un fishi, e ta siña algo, e ta siña traha bolo, ke sea. Anto siña e parti merkadeo kon e ta bende su produkto muchu mas mihó. Pues pasobra Kòrsou tin hopi talento riba diferente área, pues e parti enseñansa pa guia esunnan ku tin entrada abou ta sumamente importante. I si nos a papia ora di hasi huña, osea awor aki bijvoorbeeld bo ta haña ku nan pa bo hasi bo man ku bo pianan na moda di papia la kosta bo 135 florin, no? Korekto. Ke men un mama ku tin su varios klientenan na banda despues di su ora di trabou e por a su bon sèn, maske na moda di papia unu pa dia pero ba logra un bon sèn al final del dia si no. Anto nos mester tambe manera nos mamanan ta kuida e muchanan bon. Ke men di bo paña bo ku e un naschoolse opvang den bario. Ke men di bo sa ku e mama a train. E ta un bon mama, e por cria yu di otro hende tambe. Exactamente. Dus esey tambe ta un otro ingreso pa esun cu ta haci el, no? Correctamente. Awor e parti di bouwvergunning, no? Den e caso aki, nos a bisa ta cay bou di VVRP. Correcto. E ta tuma tempo pa bosnan hañ'el of pasobra bouwvergunning por lo general semper tur caminda, mi ta papia aki Boneiru tur caminda, e ta tuma tempo. Esey nos Nos tin experiencia cu nos a warda no di e gobierno ultimo cu a sinta pero e gobierno cu a sinta prome nos a warda mas cu cuater aña nos a haña dies dies ya bouwvergunning pa dies caso. Imagina bo. Anto e ta varia di e minister of e ambtenaar e minister ta sorte e ambtenaar ta prepara e asunto pa e minister por firma e ultimo pero ya. Pero mi tin mi tin entendí ku awor aki dor ku nan a baha hopi ambtenaar tambe tu tin un tekort na ambtenaar den parti di VVRP no ku ya bo ta haña bo ku hendenan ta bisa ku e ta e ta duna nan basto pa e tiki hendenan ku ta ei pa hasi e trabou anto mi ta bisa por ta den e sentido e por retardá e proseso. Pa FKP nos ta tene kuenta ku bende pa FKP eikel no mester ta problema pa nos por haña e bouwvergunning bisa den den máksimo dos luna. Exacto. Dikon? Pasobra nos tin hopi experiencia, nos tin 46 aña kaba ta atende ku e bisa ku ROP. Anto ku nos ta prepará e asuntu, nos tin nos mes de parti di engineering in huis, ke men nos ta prepará tur loke e rekisitonan ku ROP mester Di moda pa nan ta masha fácil pa controla cu e loke nos ta traha ei cu nos por haña e bisa e permitnan necesario. Anto loke ta haci tambe standarisa mas tanto posibel. Ke men si nos ta traha edificionan di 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 un, dos, tres te cu ocho piso nos lo standarisa esakinan mas tanto posibel di moda cu e parti di control ta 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 bisa mester ta dje problema ei. Si, riba e parti di pisonan mi ta keda bin mas un rato tambe riba dje Ku meneer Cona. Awor, nos a papia un tiki kua ta e ròl di e kontratistanan? Por wanda, nos kaba un rato e ministerio. Falta un ministerio tambe ta hopi importante. Ah. Pasobra nos a papia VVRP, nos a papia SOW, enseñansa. Anto, unu ku ta importantísimo tambe ta e di hustisia. Ah, ya. E Ministerio di Hustisia nos kriminalidat tin ku banda Kòrsou. E e tin ku nos tin ku bira kon nos ta un paraiso kaba pero tin ku bira un paraiso ainda muchu mas dushi pa nos tur. Exactamente. Anto pa yega na esei ora e e detenido sali for di prison e mester por tin trabou. Dus e programa di Mi Kas Awor por yuda den esaki. Si e detenido ei por tene un kuashi den su man e tin trabou. Anto e mester guia tambe. Por ta si e no por nos por ta e den gana di verf e den gana di hasi otro kos. Anto e ora e mester por train e. E na atrobe samenwerken entre enseñansa ku ku e ministerio di hustisia pa nos por yuda e e bisa e ex detenido ei Pa duna un second prome ke chance. sali si pa duna e oportunidat den ku nos komunidat di ser un hombre Bisa hecho y derecho. Exactamente. Anto nos experiencia ke esey caba so FKP tambe tin e parti di RCS cu ta e contratista cu ta traha e sistema di gietbouw. Nos a tin nos a traha cu diferente bisa ex detenidonan anto cu a duna bon resultado. Dia awe nan ta hombernan respeta y tata di famia. Exacto. Pues e por. Mi ta bisa bo mester stigmatisá ku ta tur tur hende riba e mesun liña pasobra tin hopi hende bon sa ta ki sirkunstansia di bida pone nan kai den nan anto ya outomátikamente nan ta meresé un di dos oportunidat pasobra ku si nos tur keda dal porta sera pa nan anto nos ta bes ta pusha nan bèk atrobe pa bai den un kaminda ku nan no ke tabata ta kisas nunka no anto einan mi ta e mas importante ku ministerio di hustisia den e parti ki ta traha ku boso den e parti no. Si korekto. Awor ta keda dor ku se traha asina tantu kas, bo ta bèña bo tambe e parti ku hepa falta mas trahadó. Anto e trahadónan ei manera bo ta mira den e sektor hotelero ku nan ta importá trahadó djafó. Pero promé ku nos bai buska trahadó afó nos tin ku wak nos hendenan lokalnan promé. Anto si resultá ku nos no tin sufisiente, anto e ora ei bo por buska un par djafó manera pa Tin tin algun hotel caba ta trahando cu trahadornan djafó, e permitnan tin cu cana via e di SOA, anto bo ta haña e parti di e e control tambe si cu e hende ta keda maximo un aña, si nos no tin hende suficiente ainda anto e ora esaki wak un aña mas cu otro otro trahadornan djafó asina pa nan no. Di di entrada ora cu esun bin djafó e ta haña un aña di estadia? Un aña ta keda. Pasobra mi tin entendi cu na Boneiru ta seis luna. Anto nan ta anto despues bo por e Dios tanda ora nan bolbe bek aden e ta bira un aña. Nos por wak si si na Hulanda trahando ke na Boneiru e nan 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 tin bon experiencia ku e sistema nos por kopia tambe. Si pasobra mi ta bisa nan wak eigenlijk pa e kontratista si bo duna e permit pa e hende ku ta bin pa un aña e ta favorese mas pasobra manera na Boneiru mi ta papia di esaki pasobra ku mi yu mes ta bisa mak mi kesei awor aki Ora ke saka su trahadónan aki pa seis luna, nan di un keda tres luna afó promé ku nan por bolbe drenta. Esei ta stagna su trabou, enton e ta tin ku bolbe buska otro hende nobo pa bini, pero danki Dios awor aki e di dos tanda aki si nan a dun'el pa un aña. Ta bisa bisa si Kòrsou ta dun'é regelrecht un aña enton e ta bon pa e kontratista pa e proyekto por kaba, no? Si no kada bia bo tin ku wèrk e trahadó nobo en, bo tin ku siñ'é, bo ta pèrdè masha tempu. Hopi tempu, hopi tempu. E ta bon. Santo di Dios, e ròl di e kontratistanan mas e pregunta. Kua esei lo ta espesífikamente? No kontestá mi. Want'é duro na kochete, despues brei komersial mer konta bin kuné pa mi. Televidente, nos ta pasa un rato atrobe pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiante no Jesus de bek ku mas di interesante tema djawe nochi, Fundashon Kas Popular ku su ambisioso proyekto Mi Kas Awor. Nos ta bin bek ku djis. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Bo ta buska konfort, estilo i potensha? Laga mi presentá bo Shengen CS shete sinku Plus, ku su motor 2.0 turbo i ocho speed dual clutch transmission. CS shete sinku Plus ta duna bo maneho suave i potente. Disfrutá di bo Shengen CS shete sinku Plus ku ta ofresé bo keyless entry, push button start, un pantaya tactile touch di dies inch, voice command i e dies speaker sound system ku ta pone bo ritmo den kontrol. Un kabina luhoso ku interior kòrá i pretu ku ta ofresé heads-up display, wireless charger, voice command, Armrest cooler, stulnan electronico y un tremendo panoramic sunroof. Schengen CS shete sinku Plus ta cla pa bo seguridad, cu ta conta cu un remote starting, front radar, adaptive cruise control, anti-collision system, automatic parking, pull in pull out, parking assistance. Si bo ta busca aventura, si bo tin un famia grandi of simplemente bo ta buscando un auto cu ta refleha Bo estilo, Schengen CS 75 Plus ta pa bo! Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Bisiña, bo ta ei? Oh, bisiña, tu gosta bon? Sí. Oh, bo no telefòn nobo, ei? Sí, e luna aki mas par, deklarando ménos salario. Ok, anto ta kon bo hasi esei? No ta nesesario deklará tur loke bo gana. Mi si ta preferá di deklará tur kos. Asina mi por apliká na mi kas awor. Pa mesun preis ku bo ta paga pa un kas di hür, bo por tin bo propio kas. Ah, si? I bo ta kere nan lo na bo bo mes kas? No, nan no ta bay duna mi, nan ta bay yuda mi paki. Pero bo papel lo mester na orde si pa bo por aplica. Ey, esey no ta bo stul? Nan ta hortando bo stul. Si, ta mi stul, pero nan no ta hortando. Mi ta mudando na mi mes kas. Pero bisiña, kon basi? Kon mi tambe por inscribi? Prome, kora bo ta bo papelnan na ordu. Anto apliká na mi kas awor. Tur kos riba internet masha lihe i fásil. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, air conditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Fundashon Kas Popular ku su ambisioso proyekto Mi Kas Awor. Den segmento pasá nos a laga un pregunta pa señor Con pa e por splika nos un tiki kiko ta e ròl di e kontratistanan. Señor Con? Bon, pa bo traha e kas bo mester kontratista. Awor FKP a bin ku un sistema nobo, e sistema di gietbouw ku kaminda ku masha lié bo por traha e kasnan, parti ruwbouw sigur. Pero Nos a mira, ok, e sistema ta fásil, pero un ta tur kontratista kla pa us'é. Awor di mes ku e kontratista no tin hopi pedido pa kas, e no tin hopi opdracht pa esakinan, e no ta bai invertí, pasobra e sistema inisialmente ta kosta hopi sèn. Pero. Trahando ku blòki. No, no, trahando ku beton. Ke No, bende. pero mi ke men trahando ku blòki ta tuma mas tempu i e ta sali mas kostoso. En kambio ku beton, ku e basiado di esei, e ta rápido. I mas barato. Mas barato, exactamente. I mas safe tambe, no? E ta, Contra e ta mucho, desasternan e ta natural cu tur mucho cos. mas fuerte. Exactamente, no? Pero e ta, e ta, es, bo, e ta exigi si un tiki mas preparacion. Si. Pero una bes bo tin esei, bo, bo tin experiencia cune, e ta un, un sistema tremendo. Exacto. Awor, e ora nos mester e kontatistanan ku ta traha ku e sistema aki pa nan tambe tin mesun tempo ku e RCS tin, ku ta e kompania di konstrukshon di FKP. Sí. Anto e nanan bo ta mira ku di repente bo ta haña bo hopi kas ta wòrdu traha pareu. E ta posibel. Nos a mira e kaba na Colombia, nos a mira na Santo Domingo i tin mas pais den regio tambe ku nos ande. Sí, sí. No, esun, por ehempel, mi bo papia di mi yu, e ta bin kuné di China, no? Sí. Anto henter e, e kon ta bisa atrobe e, e forma kon nan ta ansam, ensamblá tur kos asina ki vlechtwerknan ku tur e koe ta tuma un ratu di ora pa despues bo, bo basha e kas ya bo ta kla. Despues su siguiente dia ya bo por kita enkofrado kaba pa Sí. bai ku di dos kas no mooi papia, no? Seka nos asina nos hasié. Nos a traha e apartamentan, apartamento di dos kamber, nos hasié den dos dia. Sí. Ke men ora bini di tres dia nos ta bezig e siguiente apartamento kaba. Exactamente. Ke men ya e tin su murayanan bashá plus e e e verdiepingsvloer. Ke men e muraya ku dak ta bashá den dos dia tempu. Sí, pasobra ta kita bo ta kita enkofrado pasobra ta manera un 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 kon ta bisa un un ya nan a keda marká kaba manera un pùzel ta harma nan ta bolbe harma bèk atrobe pone sigui bai dor no. Korektamente. Esei ta e mihó manera awor aki pa por hasi proyektonan grandi manera esaki no. Masha liye anto si bo tin e diseño bon. Bo tin un bon diseño, Sí. e ta e ta duna hopi bon resultado. Pero manera meneer Con ta bisa mester tin hende cu tin know how di e cos aki pa haci el. Sí, bo tin cu plania, bo tin cu plania Sí. bon si, pasobra si bo tin un fout, anto bo ta bezig ta trahando un apartamento complex di trinta i 32 cas. Sí. E e fout e ta sigui conta 32 bia. Exactamente. Primeramente bo tin cu prepara e bon, anto una bes bo tin bo hende supervisa tambe. Sí. E ta bai hopi bon. A tur kos ta kuestion di siña, no? Ke men hende nan ta sa. E sistema ta siña fásil. Eksaktamente, no? Asina mes. Awor, kua ta e ròl di e institutonan finansiero? E nanan, un diferensha ta ku e sistema ku nos a bin ta hasi 46 aña largu ku FKP ta buska e sèn, FKP ta trae kas, anto via di e hür, ke e hürsubsidie ta paga e fiansa ku FKP a hasi na bankonan, institutonan finansiero ta pag'é. Poko poko bek. E no ta duna. Pasobra si FKP no tin e sen pa inbertí, ta nifiká e bon por traha e edifisionan. I si otro punto ta si gobièrnu no duna huursubsidie, loke ta e kaso pa kasanan di FKP, huurdonan di kasa di FKP no ta risibiendo huursubsidie. Dus nos no sa ta kuantu tempu mas mester warda pa e parti di huursubsidie ei pa e personanan ku ègt no por kumpra un kas. Pues. Enanan institutonan finansiero, e manera ku nos hasié di mi kas awor ta otro. Nan ta duna e hipotek eigenlijk na esun ku ta kumpra e kas. FKP huntu ku gobièrnu ta yuda e persona ei bira bankable. Si e no tin e sèn la bisa pa paga e hipotek. Por ta no bisa fásil, la bisa hipotek ta mil florin. E no tin e sèn pa luna pa paga e hipotek di mil florin ei. Gobièrnu ta yud'é mensualmente bisa pa shete aña largu 350 florin. Ok, ban wak e por paga e 650 florin si? Bon, anto esei e ta paga. Anto den shete aña largu nos ta gui'ele e nan enseñansa, SOW ta sumamente importante, nos ta gui'e shete aña largu pa den di ocho aña e mes tin e forsa finansiero Ku E por paga e mil kompleto. E por paga e mil kompleto. Ke mende e mester e e supsidio di 350 e no tin mester di mas. Awor mi un Por ta pregunta. prome ke shete aña mes ya e ta paga te yega na e mil. Awor un pregunta. E supsidio ke ten di 350 ta un kos ke tin ku bai paga bek despues of kon esei ta No, bai? esei ta un supsidio. E ta keda kon komo un. E ta esei gobièrnu ta kòvre esei. Kòvre esei kompleto p'e. E diferensha ku huursubsidie ta, Gobierno ta keda paga e huursubsidie fe ora e persona a drenta den e cas te dia San Pedro yam'e. Keme ta kosta comunidad mucho mas tanto dan huursubsidie. Anto e sistema di huursubsidie bo no a yuda e famia pa sali fe pobresa. Pasobra ora bo duna e persona e huursubsidie, Ta e responsabilidat di FKP ku gobièrnu a kaba. E sistema di Mi Kas Awor ta pone ku e responsabilidat di FKP huntu ku gobièrnu ta kuminsá einan pa kombatí pobresa. Pasobra bo ta bai guia e persona no por tin un kas propio si e no tin e sèn sufisiente pa paga e e hipotek. Einan bo ta bai gui'ele, yud'é pa den shete aña e ta bira un famia hecho y derecho. Por ta si ta un mama soltera el ba siñ'el loke nos a papia ora ati kon genera mas entrada y por ta durante di shete aña un di e yunan ya a bira mayor di edad e tambe tin entrada e ta yuda mamai tambe paga e kas. Ku mañan ku Dios ke ku mamai no ta e mas e mes ta bira heredero di e kas. Exactamente no anto esei ta un kos ku mi ta pensa ku tur famia lo trata di traha riba dje. Pasobra tur mama ku tata lo ke tin un propiedat pa nan laga atras pa nan yunan, no? Si. Yu òf yunan. Awor, si bo tin tambe otro kos, si bo tin e mama soltera, e mama soltera a a topa un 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 meneer ku nan a bira un pareha, tur dos ta traha, tur dos tin minimum loon, ya nan tin kasi 4000 florin. Exactamente. Anto esei tambe por ta nan mester un yudansa un tiki chikitu pa nan por yega na nan mes hipotek. Dus e sistema ku nos ta bai di Mi Kas Awor ta e sistema ideal pa bo yuda saka famia for di For di pobresa. pobresa, exactamente. Awor, tur hende por bini na remarke na un kas, por ehempel, kiko ta e kosnan ku ta wòrdu tumá na kuenta i rekerí pa esaki? Bon, eigenlijk dor ku ta bankonan, bo tin banko, pensioenfondsen, ta nan ta duna e hipotek. Dus nos mester tuma tur kos en konsiderashon ku e banko ta haña nesesario pa un hipotek. Dus e ta pidi bo e salaris slip, e ta pidi bo e bank statement, e ta bisa ey bo tambe mester hasi bo eigen inbreng, dus bo tin ku spaar. E banko, hopi banko ta bisa bo tende, si bo mes tin bo sèn di spaar bo ta hinka den bo kas, e ta bo ta duna e banko mas konfiansa ku e pa bo ta serio. Exacto. Pues esei nan a siña nos den exterior ku e parti eigen inbreng ta sumamente importante. Exactamente. Awor di ki kantidat di kas nos a papia bia pasá boso ke alkansá den dies aña di tempu? Osea kuantu kas lo bira pa aña? Bon, nos ke yuda eigenlijk tur persona ku ta riba nos lista pa kuminsá esun di FKP i esun di Mi Kas Awor ku ya a a bula 6000 kaba. Tambe huntu nos papiando aki di 15,000 famia ku ta interesá den un kas. Imaginá bo. Wak no ta tur por yega na remarke pa un kas di kompra. Pero tur mester un kas si. Pues den dies aña nos ke yuda ègt e famia. Anto es mas, CBS, e datonan ku nan di CBS pa aña ta bin un promedio di 870 famia aserka ku mester di un kas. Imaginá bo. Anto nos a konta mes esunnan ku ke bin bek for di Hulanda. Sí. Tur tin hopi ku ke bin kas bek. Sí. Awor, ora ku e produkshon ta altu di kas, bo ta haña ku e famianan na Hulanda nan ta bisa, Hepa, mi bai Kòrsou awor aki si, nan a baha ku penshun, hepa, tin, tin, nan por bende nan kas ku nan tin na Hulanda, kumpra un kas na Kòrsou. Sí. Pues, e parti produkshon di kas ta asina altu ku men nos ta papiando di eigentlik mas ku 800 kas pa aña. Pa aña. Di produkshon. Awor ki FKP ta traha kuantu? 70 kas pa aña ku no ta yuda. No. Pues, si e petishon ta mas ku 1000 kas pa aña, einan nos tin ku bai. Pero ku e sistema di konstrukshon nobo ku si bos no por logra e kantidat ku bos no ke. Si, pasobra si bo si bo usa e sistema tradishonal, bo mester muchu mas tantu trahadó anto bo no tine. No. Bo no tin e i bo no ta bai alkansá e Bo no ta tempu bai tampoco. Bo no ta bai alkansá. En kambio, esaki ta un forma ku ta bai rápido i asina si por alkansá e meta. I 800 kas hay ke verle la kara, no? Osea, den un aña ta hopi, hopi bon. Awor, kua ta e área i sektornan kaminda nan lo wòrdu desaroyá, señor Con? Bon, bo tin, nos tin e tereno di Wechi, dus asina nos haña e bestemmingstoewijzing, anto nos ta kla pa sigui. Awor ke nos ta trahando un par di kas, pero en, en, ya, si, Nan ta bisa un druppel op de gloeiende plaat. Sí. Dus e no ta yuda e kousa, pero nos mester haña gewoon e destinashon kompleto pa Wechi pa nos por traha 4000 i piko kas. Anto, pafó di Wechi, nos tin Tera Kòrá, nos ta kla pa si dal bai tambe mesora. Nos tin Fortuna pariba, nos tin Sapaté, nos ta pendiente tambe di tereno di 75 hectare na Oostpunt. Pues, i nos mester mas si. Nos mester mas. Banda bou tambe tin área, tin hende nan bisa, ok, mi ta sigui yega ku penshun, mi ke bai kuminsá un tiki mas di área di banda bou. Tambe tin. Sí, e ta bay bira diferente. Rond Kòrsou. Rond Kòrsou pa tur smak di kada ken ku ke bai di akuerdo e sektor ku nan ke bai biba, no? Awor, kon nos a bisa e modelnan di e kasnan aki lo bira? Osea, di kuantu piso, kuantu kamber kada un nan lo ta? So tin diferente model, tòg? Sí, nos a hasi un análisis e parti e kuantu kamber e ta eigenlijk e ta repartí. Tin mesun kantidat, un tersera parti ta bisa bo, oke, un kas di un kamber mes ta bon, si bo mira sigur e parti di edatnan avansá, nos nos tin un e parti vergrijzing ku nos tin. Bo ta mira, nan ta bisa bo, no, un kamber no es sufisiente, nan tene kuenta ku entrada tambe. Bo tin tambe bisa 33% ta buskando un kas di dos kamber, anto un tersera parti tambe ta buskando un kas di tres kamber. Pero experiencia ta demostra cu un cas di un camber, pa bo traha un cas di un camber, traha un di dos mesora. Pasobra ta rapidamente e persona por ta e ke un studeerkamer, ke men banda di su kamer mes e ke un espacio pa ora cu e por haci algo enanan. Sea ta cose paña of un cos la bisa e por haci hasta su caminda traha na cas. Pues. Nos lo konsentrá mas tantu riba kasnan di dos i tres kamber. Ami ta pensa e ta ideal. Sí. Pasobra wak aki un hende ta pensa hopi bia, no, ata mi so ta biba, pero bon sa mundu ta dar hopi buelta, bon sa no ki dia un kos di repente por pasa bo, ata bo mester di bin kuida bo den kas, bo mester tin un kamber pa hende por keda den dje, so por ta keda ku bo den bo mes kamber. Korektamente, sí. Ke mester ta entre otro dis pa duna un voorbeeld, no? No, i ta asina e ta tambe. Si bo mira den kas, den nos tin kasnan pa hende grandi. Sí. Ku nan ta un i mei, nan bon di bisa. Ke men si si un verpleegster mester keda den nan, e posibilidat ei. Òf un yetu ta bini afó keda huntu ku opa òf oma, ta posibel. Manera esunnan di tres kamber mi ta imaginá lo tin dos baño, anto esunnan di dos kamber un baño, asina ta bai? Si. Ya. Anto e nos a bisa di kuantu piso nan lo bira eur ei? Nos a bisa tende. Pa no tin ku hinka left tòg, no? Pa nos por kubri e sèn di e left, pa e ta repartí, lo bisa pa e peso no ta bira muchu riba e kas, nos a bisa nos bai ocho piso. Pa, pero hinkando e left aden, yori? Ku dos left aden. Hopi bon, hopi bon. Bo mester left aden, pas dos left pasobra bo tin ku hasi mandishon di left. Eksaktamente. Un left ta algu ku bo mester keda service e. Ke men bo ta ña bo ku e lift ta para, bo tin ku par'é un bia pa luna òf un bia den dos siman pa bo service esaki pa bo sigui. Anto e parti di enseñansa den ministerio ta masha importante pasobra mester di hendenan ku ta siña hendenan ta kon ta kuida e liftnan, ta kon ta hasi tur e parti ei si bo ke tin bo mes kas di un manera optimal manera debe ser no. Awor nan lo tin sufisiente areanan rekreativo pa e habitantenan pero no kontestá mi despues di break komersial nos ta bini esaki. Televidente, nos ta pasa atrobe pa cumpli cu un par di compromiso cu nos anunciante no djis nos ta bay cu mas di interesante tema djaki di e proyecto Mi Cas Awor di Fundacion Cas Popular. Nos ta bin bek un djis. Lo yega e momento ku nos tur tin ku enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Futuro a yega y su nomber ta Deepal S 07, un SUV 100% electrico cu estilo, inteligencia y poder. Bo ta stima innovacion? Cu Deepal S 07 bo ta maneha sin gasolin y sin stress. Motor silencioso y a la vez potente di 320 Nm di torque ta yega di 0 pa 100 km den tan solo 6 seconde cu 8 aña di garantia. Interior luhoso cu pantaya 5 inch touchscreen, voice control, heads-up display y cu tecnologia. ku ta konektá bo ku su gesture recognition kaminda ku bo man bo por duna e outo instrukshon pa hasi loke abo ke tanten bo ta koriendo. Ku sistemanan avansá manera Smart Regenerative Braking System, Automatic Emergency Brake, 360 Camera View, Integrated Adaptive Cruise Control ku su Front and Rear Collision Warning. Deepal ta tuma kòntròl ora abo mester. Koriente nunka a parse asina poderoso. Deepal S 07 ta mas ku djis un outo. E ta un lifestyle. E ta un moveshon. E ta bo elekshon inteligente. P'esei, maneha Deepal. Maneha futuro awe. Ata, ate aki. M'a pensa ku ku den mudansa, m'a pèrdè. Bo sa kiko bo no tin mag di pèrdè? E oportunidat pa apliká pa bo mes kas, pagando e mesun tarifa ku ku un hür. Hasi manera mi i apliká awe mes na Mi Kas Awor. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, air conditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Heritage Design Inn, antes Rose Inn di Tavio Sentiago, ta situá den e kurason di Rincon. Heritage Inn yamá na e herensia kultural di e pueblo di Rincon, ainda den boka di pueblo ta konosí komo Rose Inn, un lokalidat di mas ku 60 aña den man di e mesun famia rinconero boneriano. Ku su kambernan renobá pa dos persona, televishon airco, kitchenette i baño privá i ku dos restaurant na e mes lokalidat, Esnan ku ke degustá e kuminda krioyo di Rincon. Pa mas informashon, kontaktá nos pa reservashon serka Ruby na telefon 00599 795 09 12. Nos ta warda bo pa duna bo e trato ku bo meresé. Heritage Design Inn. Televidente, continuando ku e ultimo parti di nos programa awe ku nos tema Fundashon Kas Popular ku su ambisioso proyekto Mi Kas Awor. P'esnan ku ta sintonisando nos den lat awe nos invitado di honor ta Ingeniero Arthur Con, direktor di Fundashon Kas Popular. Den segmento pasá mi a laga un pregunta ku si lo tin sufisiente áreanan rekreativonan pa habitantenan, pero bo mes sa. Promé ku bo kontestá mi mester bo duna mi. Osea ku bo permit ku mi, pasobra mi tin semper un den lata ku ta kompañá mi, mi ta laga kompañá bo tambe, señor Con. Anto televidente ta den sei aki, den sei aki mi die, e ta mi ponche Caribe, ami con mi ponche, mi ponche y yo, porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegada y con mi ponche Caribe. Di Liañez y Compañía Anónima, e ponche ku ta poncha tur ponche, ponche Caribe. Esun ku ta dominá Karibe kompleto mes mes ta p'esei e yama Ponche Karibe. Señor Conte ki bo a bisa mi? Bo ta gusta esun regular of esun di pistacho? Tur dos ta bon, anto e ice cream mester huntu kuné mes mes. Mes mes, eri ai nana, nos a bisa berdad ku ora bo trae ice cream, bo tin ice cream bo ta basha esaki riba dje. Korektamente. Awel bo sa kiko no, e biaha no, Mi ta bebe ku bo, mi ta laga bo bai kuné na nòmber di señor Angelino Leens pa bo tin den zei un chikito aki, ora ku bo ta riba kaya na moda di papia ku bo ke sep un tiki bo tin el nana huntu ku bo. No, na kas de e su ice cream ta guardá nega bo. Hopi bo. Basha daki na señor Leaño tambe. Mi a keda di be purbe ku ice cream, pero bo mi ta kòrda bo bisa mi di mi no a purbe, mi ta purbele. Si. Ya ya bo sa te lende hopi kos nos wasi ku nos ponche Caribe. Pero manera bo mes sa tur produktonan di Leaños bo ta haña den tur supermarketnan na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Statia i asta na Merka i Hulanda nos Ponche Caribe ta dominá merkado. Ponche Caribe di Leaños i Compañía Anónima. Dus awor aki si nos ta bai ke pregunta no ku nos a bisa ku si tin sufisiente áreanan rekreativo pa e habitantenan. E ta obligatorio. Paso dor ku e kasnan ta bin mas bisa mas unidat di kas huntu, bo mester sòru pa e habitante, e grupo ei tin nan por tin parti pa rekreo i deporte. Juist. Anto bo mester bai muchu leu, bo ta bai den regio, Aruba tambe tin hopi eksperensia ku esaki. Si. Ke mende bo ta bo ta sòru pa bo bo komunidat ora nan yega kas ku nan por hasi algu, nan por kana den bario, den parke, kesenan. Ma si bo mira wechi awor ku nos ta bezig ku un rioolwaterzuiverinstallatie, ke mende e awa en bes di manda e awa di afvalwater mand'é den un beerput, no, nos ta mand'é via riolering, nos mes ta purifik'é. Kebe nos a usa sistemanan di purifiká awa moderno. Sí. Kaminda ku nos ta usa e awa bèk pa nos matanan. Hopi bon. Pa bo krea bo áreas bèrdesnan. Áreas bèrdes dor ku hopi matanan di fruta. Hopi bon. Kebe bo ta haña den área di Wechi la bisa bo ta haña hopi pali tamarijn, pali mango, pali kenepa, mespel. Nos tera ta hopi fértil. Vale Shimaruco. Shimaruco no tin mester hopi awa, pero si haña awa aki, ay, Shimaruco ta yen vitamina C pa tur nos muchanan. Exactamente, no? Anto, e e áreas verdes tambe di di tur e parti ei no ta pone e lugá keda mas acogedor tambe, no? E ta mas fresco, e ta e ta Mas dushi tambe. Awor, den e parti di hendenan di edat di hopi hopi avansá ku instalashonnan ku lo bai di akuerdo ku nan edatnan, bos nan a pensa riba esei tambe? E ta. Pa por krea befo un área netamente pa e tipo di hendenan ei? Nos tin institutonan ku ta atendé, nan ta spesialisá den atendé ku hende grandi, tin ta hür algun kas serka nos tambe. Pues nos ta haña e parti di e e tips ta nos ta haña serka nan. Sí. Pasobra mi ta, mi na Zeelandia si mi ta ekivoká tin un kompleho di kasas nan ku ta puru hende di edatnan so ta biba einan, no? Enton ta será manera un siudadela, no? Sí, pero e preis e preis ta hopi otro ku e preis ku loke nos pidi. Eksaktamente. Pasobra mi ta bisa Un e kasnan asina ki nan ta bini akondishoná ku tur lokual ku un hende grandi lo tin mester, no? Anto esei ta masha importante pa nan por haña nan bevòrbeeld den un un área kaminda nan tur lo por ta huntu, no? Trankil, asina, Korektamente. no? Anto bo bo wak e hende grandi el a el dediká su añanan na nos komunidat. Eksakto. El a lanta nos muchanan. Pues awor aki su último añanan laga e pas'é felis. Eksakto. Anto den lugar safe. Juist. Kese pasobra nos a papia bia pasa ku e lugar lo no wordo sera, pero simplemente lo tin hendenan di seguridad pa vigilancia pa pa tur esei. Ademas e mes propietarionan di kas uno mester kuida pa otro, toch? Si, e parti ta bo ta hañando ku un hende grandi esun keda na kas, si e dato hopi alto bo paña bo ku e ta sali fe ku raka na bai e ta dualdo. Si. Dus esei nos ke evita souiso. Juist, juist. Awor, un hende ku ta mirando e programa ki awor aki, kiko e tin ku hasi pa bini na remarke pa yega na un kas? Nos ta mester, nos ta sakando hopi spòt. E por subi riba e wèpsait di FKP, anto e nannan e por, si e ta buska un kas pa kumpra mesora, si e no ta registrá na FKP, e por registrá na Mi Kas Awor Ketu Bai. Sí. Ke bende, e ta djis yena e formulario, nos ta pidiel e por saka potrèt di su sédula, e parti dilanti ku e parti patras, anto despues nos ta tuma kontakto bèk kuné. Loke ta pasa ku e programa ku e un kogida, e akogida asina grandi ku Awor aki nos ta kaba di atendé e lista di espera di FKP, despues pa nos sigui pa nos informá bai siguiente faseta ku e lista di espera di Mi Kas Awor. Anto einan nos ta bai pidi nan mas informashon, mas mas datos di nan pa nos por registrá esakinan. Anto Una bes ku gobièrnu aprobá e presupuesto pa ku Mi Kas Awor, anteor nos ta kla pa start. Sí, despues ku nos hasi e promé programa ta masha hopi hende tabata yama mi pasobra ku nan a haña e e inisiativa aki di FFP un kos, osea, un gol. Anto overal ora ku meneer Kohan a bisa ku nos a bay un kantidat di 10,000 kas, ya, hendenan ta loko pa haña nan bibienda propio, no? Ke men, ya. Si Pero e hende mes ta pidi, si bo mira bankonan a kuminsá aserká nos pasobra nan tin hopi hende ku Tin sèn pa kumpra kas, pero e kas ku nan e sèn ei, un kas entre 200,000 pa 300,000 florin, nan no por kumpra esei niun kaminda pasobra mayoria desaroyadó ta den e barionan luhoso nos bisa, anto ku ta kas ariba mei mion. Te mende e esun e middenstander di Kòrsou e no por haña un kas kumpra. No, te, te, bijvoorbeeld, te na ki prijs un kas lo ta lo ta aksesibel pa hende por kumpra un un middenstander manera nos ta papiando di dje? Bisa un kas, kas na 150,000 florin awendia kasi mente bo no ta haña. Pasobra prijsnan di tur kos a subi. Tur kos a subi. Hasta e transport di container a subi. Ke mente bo ta kuminsá entre 200,000 pa 350,000 e kas ei tin, pero ta via FKP so bo por haña nan kasi. Exacto. Pasobra riba kaya ni mas si bo buska bo no ta haña. Bo ta haña un kas masha chikitu mes mi prijs. Exactamente. Manera mi ta duna ehèmpel na Boneiru, un boneriano pa e por yega na un kas di 250,000 dòler, Laga nos un papia mes di treshen pa nan ta impagabel e boneriano no por paga e kos ei no anto ya algu mi ta bisa tin ku pasa e banda nan pa haña moda di yuda nan tambe pa nan por haña moda di yega na un un kas osea digno pa nan por biba den no. Na Boneiru nan tin ku bai over den sistema ku nos ta asina. Si. Ta uniko manera osea bo tin ku hañ'el ku ku la bisa bo ta haña e kas ku ku tax holiday ke men di ku E kosto pa trae kas ta bira mas abou, e sistema di konstrukshon tambe bo tin ku usa e heatbouwsysteem. Bo tin ku negoshá ku e kontratistanan pasobra no ta un kas un kas bo ta traha pa aña, no, bo ta traha sentenares di kas pa aña. Pues e ora e kontratista por naba un mihó preis tambe. Exacto. Anto asina bo ta baha e prijs, pero e problema ta ku e hulandes europeo ta yega Bonaire ta kumpra tur kos ei riba, paso pe e ta ei, e son kopia. Pero mi tin entendí ku señor Clark Abraham a bini ora ku un lei ku mi sa ku Ay, mi ta acorda, mi sa si mi recorda parti di dje, pero cu parse cu e hulandes mester tin minimo sinku aña ta biba na Boneiru pa por yega na rembarke pa haña moe cumpra un cas. Sinku aña ininterrumpí. Parse cu el a bin cu e ley awor mi ta entendí. Bon, nan ta. Pastor, pa proteha e boneriano, no? Pasobra tur cu yega ta yega la, claro, cu nan euro pa nan e ta haci masha facil ya cumpra un cas, pero pa e boneriano si no, no? Anto si e no tin proteccion pa, osea, den e parti, anto ya, nan ta yega cumpra tur cos, no ta keda nada pa esnan di tera. Ami no ta kere bo tin ku pone muchu límite pasobra e produkshon di kas ta, bon na Kòrsou nos tin e desempleo masha altu mes, Boneiru tin ménos. Pues e problema di Boneiru ta otro. Pero na nos na Kòrsou akinan nos mester produkshon di kas. Anto si e hulandes europeo ke kumpra kas akinan, hopi biaha nan ta bai e parti priva, nan ke biba na Blue Bay, nan ke biba na e barionan mas chic. Si nan tin esei por paga esei so ya nan hasi nan kos. Sí. Pero nos yu di tera nan bo mira nan wechi nos tin hopi yu di tera ta kumprando kas. Sí, sí. Banda na Grote Berg e nan ta bunita. Sí. Ta kasi tur ta yu di tera si mi ta entendí no. Enton nan kasa ta bunita tambe a banda nan. Awor un kos bo tin mag diskriminá ke men si un hulandes europeo bin tur kos ta legal no bo ta bende e kas bo ta bai diskriminá. Juist. Pero si tin un yu di tera, si e tin punto tambe di FKP, anto e ta bini na remarke pa kumpra e kas. Nos ta duna e prioridat si. Na pasobra ta net esei mi ta kere puntra si e kasnan aki ta netamente pa yunan di Kòrsou nasé na Kòrsou òf stranheronan ku tambe a atkirí un pèrmit di estadia tambe por a bini na remarke. Nos ta bini tur hende ku ta legal, ke ku ta kumpli ku lei ku por bini na remarke pa kumpra un kas, nos ta nos ta servise, pero nos ta tene kuenta ku e lista di espera di FKP tambe. Sí. Sí, sí, paso awor ta dos lista tin, esun di Proyecto Mi Casa awor un esun di FKP. Sí, pero nan nan ta bay, manera mi ta mira nan ta bira uno. Bira uno, no? Sí. Ya, pero e rea bo tin un bay cuminsa wak otro, pero ken ta esnan cu por logra bini na remarke di acuerdo nan posibilidadnan, di acuerdo loke cu banco por duna y ken lo bay cay den e parti di un huursubsidie den e caso aki, no? E huursubsidie y hypotheeksubsidie. Exactamente, no ta dos cos. E ta un plan completo, si bo wak na Colombia nan ta haci distribucion na San Domingo tampoco. Sí, dus den e kaso aki pa kulminá ki mester ta e ròl di FKP den tur esaki? FKP ta esun ku ta media, ke FKP tin lista di espera kaba. FKP ta esun ku e banko no mester bay eigenlijk pone ni propaganda mas pa e haña e kliente pasobra FKP tine kaba. Nos tin tur e kliente prepará, tur nan datosnan, anto FKP ta huntu ku e kliente ei nos ta Aserká e kontratistanan pa proyekto. Nos sa presis ki ta e petishon di e kliente, ki ta su behoefte. Anto nos ta traha e diseño, negoshá ku e kontratistanan pa nos haña e mihó preis di nan. Anto una bes nos tin e preis, nos tin e kliente, nos sa ki su entrada ta, aserká e bankonan, tende ki nos, anto gobièrnu di parti di supsidio. Dus un pakete kompleto FKP ta media pa e kliente. Anto den e kaso ku FKP ta buska diferente kontratista duna kada un un lote di kas pa poi amu di keda Kontratista kla grandi di si, nos papia kontratista si. grandi, pasobra ora bo traha e kantidat di kasnan ei, kontratista chikitu bo no por hou e bei. Ke mende e parti di atministrashon so ta bira un dolor di kabes. Eksakto. Pero bo tin e parti di ok e kasnan di hür nan mester keda ku mantenshon, esei nan kontratista chikitu. Pero pa e Konstrukshon di e apartamento kompleksonan ku e sistema di gietbouw. Pa kuminsá ta konta lista grandi nan so tin e sèn pa kumpra e sistema di gietbouw ei. E ta karu. E ta inisialmente ta karu, pero ora bo wak e bo repartí riba e kasa ku bo traha e ta e ta eigentlik mas benefisioso ku bo keda Mas pone blòki. bentahoso ku esun di Sigur blòki, sigur. si. Pasobra ta ta eigentlik ta e e prinsipio ta e parti duru, pero una bes ku ya bo logra esei kaba anto tur kos ta bai ta ta suavisá no den kas. Un ultimo mensahe na nos televidentenan anochi riba nos proyecto di Mi Casa Awor. Bon, ta spera bo invita mi atrobe pa nos sigui informa bo sobre nos ta hopi tin hopi interes e peticion nos a check cu central central bureau van statistiek tin hopi necesidad pa cas pues mester sigui informa e pueblo nan ta reaccionando hopi bon danki danki pa e sosten cu Sigui pasobra nos ta bin bek e bende esunnan ka a apliká kaba riba mi kas awor nos tin un grupo asina nan kaba esun di FKP nos ta bin bek pa bo sigui yena e siguiente formularionan pa nos ta kla manera nos haña aprobashon di gobièrnu pa e presupuesto ku nos por kuminsá papia ku bankonan tambe bisa esaki e gruponan mi tin esakinan mester un tiki supsidio pa nos informá gobièrnu esei anto esun ku no mester supsidio por bai mesora banko anto pa nos negoshá ke kontradistanan tambe. Pues sigui nos via. De frente ku Lupe. Via Lupe Reyes anto kaminda ku nos ta informá boso e último último datos di mi kas awor. Sigur sigur esaki semper loke ta señor Con su kas televidente ya bo sa keda pendiente ku nos nos lo sigui bin ku mas informashon riba e ambisioso proyekto ki manera mi a bisa ku ku poder di Dios e lo wòrdu kristalisá den nòmber di Hesus no Dios duna bo hopi forsa pa sigui kuné ku tur e ekipo di di Fundashon Kas Popular pa sigui traha pa nos komunidat no i ya kiko mas keda pa bisa i masha masha danki di honra mi un bia mas ku bo presensia keda bunita manera bo ta di paden i pafó. Tende kende papia di bunitesa. Dios bendiciona bo te la mi duna bo man pa yama bo danki so Esun chi mi ta tir'é djaleu p'e mua. Ai, pues asina ki televidente nos yega na final di anochi di otro interesante programa informativo ku ta algu di ègt di nos interes aki na Kòrsou. San loke ku Fundashon Kas Popular ta bezig kuné awor aki di mi proyekto, proyekto Mi Kas Awor. Un danki un bia mas na nos invitadonan, tur tur nos anunsiantenan ku programa tras programa ta yuda nos pa sigui padilanti na nos maraviyoso ekipo tékniko, pero vooral na bo televidente ku un bia mas a permití nos drenta den e kalor di bo hogar òf di bo establesimentu komersial. Masha masha danki pa su felis anochi, Dios bendishoná bo i risibí un dushi sunchi di sabor kurasaleño, bonairense, rubiano, venezolano. Mua! Desde soy mil direto òf djaleu pa bo. Mua! Keche pa keche no. Fundashon Kas Popular, Leañez i Compañía Anónima i Dabuzi Motors a presentá De Frente ku Lupe.